বাঙালি বাহিনী আমাদের এই বাঙালি বাহিনীরাই আগামী দিন বাঙালিকে বাঁচাবার পথ সুগম করে দেবে। Dolok tinin bidong nai belekin nangkungmani belekin nangkungmani nog nugi makana miapro di ako tolo wansarok busuk bodol ke ongkor lemenog nugi makana tangi ongkor kenok saidiman wansarok aja kaisa soba khanya nongkor ka amra bangali hini kaisa tim tong ta ongkor lai khata ako tolo ongkor lemenog nugi makana tubi tupjak di dress tumjak tai belokani in khailai jakna nugi makana tani ongkor kenok saidiman dolok jeborok wansarok nobu khanyan bakoi basinan baki ongkor layu wansarok tabu abu kuripu wansarok kuno save kuripu hangi wansarok save khanya baki ongkor laipu jodi nu aja ko tin Tiprasa rok ongai ekta mong khamun eba police rom nai jelo box changne masa omai ongnai must be ongnai uban chai sikang ke tenarok dolok sai makna chini je Tiprasa rok je bolong song tongmani ta borok cylinder pai phaika je bolong borok nona 250 crore rudangnai hinai je thangnai bisio no baksa borok cylinder phaika te 250 crore borok no rang bagai rudangnai hini nok to obo nugui makna je cylinder pai phaika bolong borok to no nok silai ti painai rok wansarok ke chini je man tai sok tai dangoni borok ke elau khayami jakha nok nugui mano je Tiprasa rok ni NRC chalo khaije hinga abon borok mania elau khailia mon por nok nugui makna MMN bill no asung makin jong kasolai hinga abon borok elau khaya kasoi manlia song umon bari chung thaka ILP khaije hinga umo khaya umon bari chung thaka haini hai jesin Tiprasa state no kaisa separate state khai khagoi dinga abon bo wansarok gosia borok ulta obosi nai tongkha je edisino bahike sabai mano edisi borok bahike habi mano umo tibrok sai to goi tongota wansarok de umai ga ongkor mani bang region tamon dolok nok saidiman je nok to nugi makana je thangnayo oskang pro je khorokta boroi chini je bara tongne agor tolaw nukhanal ajaga wansa loge sanini asmakin police rok thangka je YTF rok thangka tai kubungman chini Tiprasa rok ta jaga thangka bli police rok thangka ke wansa no to arrest to khaisinai umon bagai chi wansar umai ke ongkhona nangu wansa sungjaman tamin chanok saidiman wansarok chao je borok ni wansa jadok komor sinai kha komor naisi borok o jaba khaya ke borok jat komor sinai sipu বাঙালি বাহিনী আমাদের এই বাঙালি বাহিনীরাই আগামী দিন বাঙালিকে বাঁচাবার পথ সুগম করে দেবে। বাঙালি জাতির অস্তিত্ব অধিকার রক্ষার জন্য বাঙালি বাহিনী এগিয়ে চলবে। যদি নো আজা কচিন Tiprasa rok ongni nai khaike ini mai chobawo ongkhar ka kamta hiri rok sumi ongkhar ka hike police rok le rom nai nai si wansar nang ke romia police rok bolong song bolong borok umai ki rom khamunta so hike je choba khaipan borok chin chobana ke borok mania ta so ke borok na mani mang ma tong wansar rok tolo mang si ma tong haino hini mano chini je Tiprani montir rok tam khai ubunang khunfan chaimanya borok nang kaisen kok sungna musugo jenarok kesa kosom kufur online nongdi ayang wansarong naidi borong wansarong busuk kawang sungtak Tiprasa 9 thake si jini borong percentage busuk no 30% rok de ong no ongya na 25 rok wansarong le ongnai jaga 70% omai rok ongnai wansarong naidi busuk ek ke si busuk pal ke ek ongoi si bahai ke soba khai tongka jini je Tiprani montir rok tam ong tongka borok sa kosom buskango obonanani Cem umai ken age pro kaisa chobong jagnar saijaman chaimai nyang nong no sai riwano umangkha je Mizoram ni riang rong na chin Tiprasa hastio tunani chin Tiprasa hastio tonnani jung obong khai kata je choba khai ka tai tu kha ke borok chin choba no mani angoi ajarawo tam khai kana saijaman je Biswajit Debor no fireman nok sinu nago tola bon dare on duty bai ko ansar bono bathar pe ko but norok tai kaham ke sign man ke phon pogoi manya bai mar ke bathar jakha tabuk phan jora tong ko chini je Tiprani minister rok obono je kaham ya prikhana tapon jora tongko je kasa kosom toinai je chin borok no je mai kai ja phanangmon he narni kasa dol hamya chin kufur dol kaham umai ke sawinai je controversy khainai umai ke kai ja phanangman na toinai angtai tam sasinai rang tam khaimanya tong borok no umai ke rang ni bagoi chini montir rok ke phan kok thaya khuk khengya khugo talari paijak je Tiprani minister rok je montir rok tangui bujiang ubunang kisaman saimanya wansarong nai borok party na torje borong borok no borok busuk si bujagan phai chini Tiprasa borok kongmangi jaknarok kaham ken saimano haipon si wansarong ni jatsi commerce sinai pu actually obo ke chini ulta songui tong si borok sung si commerce sinai tauphana chini montri rok borok buji paiya borok tauphana chini montri rok bujiya borok tamong nai rang ni bagoi si wansarong yang
kubui kongno saya rangni bagoi.